Hoy tenemos en el taller un Toyota Corolla 2011 y presenta un problema con la luz de check engine bien encendida y vamos a ver qué es lo que tiene. Acompáñenos. Estamos dentro del vehículo y como podemos observar, la luz de check engine está encendida y la de control de tracción. Entonces vamos a colocar el escáner en el vehículo para ver qué códigos tiene. Utilizando un Maxisys 908P para para trabajar este vehículo. Vamos a escanearlo, vamos a buscar Toyota, le vamos a dar clic, vamos a darle OK. Entonces vamos a entrar en Asia de nuevo, buscamos Toyota, ya entró. Entonces, teniendo aquí, vamos a ir a selección automática. En selección automática le vamos a dar read, él va a leer el BIN. Entonces le vamos a poner que es un carro USA, que es un Corolla, que es 2011. No tiene llave inteligente, entonces le vamos a poner que no. Entonces él está estableciendo la comunicación. En el diagnóstico nos vamos a ir aquí, en esta pantalla, vamos a irnos a diagnosis. Vamos a ir a AutoScan y ahí va a realizar un escaneo completo del vehículo, de todos los sistemas que tenga. Vamos a ver, son todos los sistemas, van por un 84% de un escaneo completo. Ya está el 100% del escaneo. Ya tenemos todo el escaneo, entonces vamos a buscar en toda la lista donde se presentan los códigos de falla. Y podemos ver que los códigos de falla en este vehículo se están presentando en la parte motor. Entonces vamos a ingresar a motor. Ahí nos va a sacar nos va a decir que esta computadora controla la inyección de gasolina, el tiempo encendido, el control de golpeteo, la velocidad de mínimo, las funciones de diagnóstico, las funciones de backup en circunstancias extraordinarias, y adicionalmente hacer los controles de la transmisión automática. Entonces vamos a darle OK. Está entrando. Está estableciendo la comunicación. Entonces aquí nos va a salir un menú que va a decir códigos de problema, datos en vivo, test de activación y funciones especiales. Nosotros vamos a entrar a códigos de avería. Está estableciendo comunicación. Y nos va a salir esta lista. Esta es la lista de códigos que salieron. Entonces vamos a tener desde el principio código P0300, que nos dice que hay detectados múltiples pérdidas de encendido en los cilindros. Después vamos a tener un P301 y un P0304, que son pérdidas de encendido detectadas en el cilindro 1 y 2. Y vemos que la lista se vuelve a repetir. Entonces es un mismo código que ha dado en varias ocasiones. En esta parte vemos aquí un código que dice que hay datos congelados.
Entonces nos vamos a meter en datos congelados para ver en qué momento pasó el problema en Misfire, cómo estaba trabajando el carro. El carro estaba trabajando a un promedio de un 98% de uso. Están todos los datos, podemos ver la temperatura del motor, la temperatura del aire, las revoluciones por minuto que estaba trabajando, a la velocidad que iba el vehículo, así como el porcentaje de apertura de mariposa y el duty que tenía en este momento la mariposa, los kilómetros que fueron recorridos desde el momento en que estaba, desde se había limpiado la memoria de algunos códigos que tuvo antes, y todos los datos referentes a la falla del momento. Entonces vamos a ver otra cosa, vamos a darle escape aquí y vamos a darle en ayuda. Entonces aquí nos va a decir que los pérdidas de encendido simultáneas en varios cilindros se detectan en un lapso lógico de 2 viajes o 2 trips. ¿Y cuáles son las áreas de problema? Puede haber un cortocircuito en los arneses que van hacia las bobinas, una mala conexión de los conectores, mangueras de vacío con problemas o conexiones malas, sistema encendido, la presión de combustible, una mala lectura del sensor de flujo de aire, una mala lectura del sensor de coolant, una presión de compresión mala, una compresión de motor mala, un tiempo valvular malo, una válvula PCV mala o con pérdidas y un problema de computadora. Entonces vamos a ir al motor y vamos a revisar en el cilindro 1 y el cilindro 2 en el cilindro 4, perdón, qué pudo causar el problema de misfire o pérdida de encendido. Empezamos con el diagnóstico y lo primero que encontramos a la hora de sacar las bobinas es que están húmedas, tienen un cierto lubricante o cierta humedad, lo cual puede provocar saltos de corriente en las bobinas. Entonces este es uno de los problemas más serios que puede tener. Se le haya colado en algún momento la vara en el motor y se haya metido agua o humedad dentro de los conectores de las bobinas. Entonces, primeramente lo que vamos a hacer es secar, limpiar con limpiador de frenos todas las partes que estén húmedas, secarlas bien, soplarlas con aire comprimido y después vamos a revisar las bujías. Sacamos dos de las bujías, el cilindro 1 y el cilindro 2. Podemos ver que estas bujías son ya relativamente viejas, ya tienen un rato de andar en el motor. Nos vamos a proceder a cambiarlas junto con la limpieza que le vamos a hacer a las bobinas para quitarle la humedad y así poder determinar si los misfires se desaparecieron o no. Vamos a sacar las otras dos bobinas a ver cómo se encuentran. Vamos a sacar los conductores. Cuidado. Vamos a sacar los tornillos de las bobinas porque todo está lleno de humedad. Entonces vamos a sacar la bobina de la número 3. Y podemos ver la bobina número 3. En estas partes vemos como está lleno como de un aceite
y vemos que es en todos los conectores. Entonces si así está en la parte afuera del conector, ve que se nota que están bañadas en un aceite. Entonces vamos a quitar todas, vamos a limpiarlas. Esto lo que hace es generar o que se dé resistencia entre los conectores y la bobina y hayan los falsos contactos y por ende hayan pérdidas de encendido. Vemos la número 4 que acabamos de quitar y es la misma cuestión, está llena de aceite, nos vemos mojadas. Entonces vamos a quitar todo eso, vamos a limpiar, vamos a sacar las bujías. Esta bujía es muy curiosa, esta bujía es de 14 milímetros de diámetro, un cubo 14 para sacarlo. Y vemos lo mismo, vemos que están humedecidas. Entonces esto lo que hace son puros problemas de pérdidas de encendido. Podemos observarlas, que se ven brillosas y húmedas, diría. Vamos a cambiarlas y vamos a reemplazarlas por nuevas. Aquí tenemos las bujías nuevas que vamos a poner. Estas son unas bujías Champion de iridio denominadas 9412. Ese es el código que tiene de Champion. Entonces vamos a utilizar esta bujía, es punta de iridio marca Champion. Esa es la bujía que vamos a utilizar. Entonces las vamos a cambiar de una por una, vamos a sacarlas y podemos ver que es similar a la otra, solo que esta es Champion 9412 y son las equivalentes a la de su condado del vehículo. Vamos a cambiarlas, vamos a ponerlas de una en una. Siempre hay que tener cuidado cuando uno lava un motor con que no les caiga ningún tipo de líquido, sea de los jabones que se utilicen o de los desengrasantes o la misma agua que entre entre los orificios de las bujías, que no caiga dentro de los chupones de las bobinas, porque esa agua lo que hace es provocar resistencias y provocar pérdidas de encendido o misfire siempre. Entonces no es bueno que estén así. Casi siempre cuando uno hace un trabajo de lavar motor y le cae agua en esas partes, hay que limpiarlas inmediatamente y soplarlas con aire comprimido, porque si no se soplan, toda el agua queda dentro. Es algo que cuesta mucho que se vaya a evaporar. Entonces lo recomendado es agarrar y soplar cada uno de los conectores, cada uno de las bobinas y quitarles toda
la humedad que tengo. Nunca es bueno dejarles la humedad. En el momento que les queda humedad, empiezan los problemas de mi falla. Entonces de aquí tenemos las bujías cambiadas. Entonces lo que vamos a hacer ahora es agarrar cada una de las bobinas como esta, vamos a limpiarlas, vamos a soplar los chupones en la parte interna, vamos a soplar todo para quitarles toda la humedad que tengan, tanto en la bobina como en los conectores. Aquí con un limpiador de frenos vamos a limpiar todo lo que se pueda limpiar para quitarles toda el aceite o grasa o humedad que tenga. Lo vamos a hacer primero así. La ventaja del líquido de limpiador de frenos es que se evapora muy rápido. Entonces, teniendo eso limpio, teniendo esa parte limpia, vamos a soplar todas las bobinas con aire comprimido para que le salga toda la humedad. Entonces, de esto lo vamos a hacer en las 4 bobinas. Que tiene limpiar con limpiador de frenos es que el limpiador de frenos no daña las partes de hule, como son estos guardapolvos o los mismos chupones de las bobinas. Uno limpia y no va a dañarlos. Algo que si uno lo hace con limpiador de carburador, lo primero que hace es dañar las piezas de hule. Entonces con el limpiador de frenos se evita uno esos pequeños problemas de que estas piezas se vayan a dañar. Esto, vemos si está todo totalmente armado. Vamos a colocarla en el vehículo. Ya que tenemos limpio todas las bobinas, ahora lo que vamos a limpiar son los conectores. El limpiador de frenos primero para quitarles todo. Y después que pasamos limpiador de frenos, vamos a limpiarlos con aire comprimido.
Entonces ya limpio eso, vamos a colocar las bobinas en sus respectivos cilindros, en su respectivo tornillo. Vamos a hacerle uno por uno. Vamos a armar todo. Entonces, teniendo ya armado esta parte, lo que vamos a ir es a la parte interna del vehículo, y con el escáner vamos a ver si el problema del misfire desapareció. Los datos en vivo del escáner. Vamos a terminar de alimentar esto. Vamos a montar y nos vamos a ir a la parte de adentro del vehículo. Okay, ya estamos aquí listos, entonces vamos a ir a la parte interna y vamos a trabajar con el escáner. Bueno, estamos dentro del vehículo y podemos ver que tiene la falla en el motor. Tiene 7 códigos, los que vamos a ver, a meternos en el motor. Ahí está metiéndose y nos vamos a ir a problemas, códigos de problemas, de falla. Me está comunicando. Y podemos ver que los códigos, el primer código que tiene es código P0300, que nos habla de que tiene problemas de encendidos múltiples y aleatorios en los diferentes cilindros. El P0301, que habla que tiene pérdidas de encendido o misfire en el cilindro 1, y el P0304, que habla de una pérdida de encendido o misfire en el cilindro 4. Luego los códigos se vuelven a repetir. Aquí dice que hay un código pendiente porque seguro lo detectó en un segundo viaje, pero todos los códigos se repiten. Si nos vamos a la parte de datos congelados, nos va a decir que todo ocurrió en un intervalo de tiempo cuando el carro estaba a 85 grados centígrados con unas revoluciones de motor de 3135 y a 49 kilómetros por hora. Entonces, esos son de los datos más importantes en este momento. Entonces, lo que vamos a hacer ahora, vemos todos los datos. Del motor, y estamos en la parte de misfire, y según los datos en vivo en ningún momento hizo un conteo de misfire en los cilindros. Entonces vamos ahora a arrancar el vehículo para ver cómo trabaja en los datos en vivo. Vamos a salirnos de aquí, vamos a ir a datos en vivo.
Bueno, ya ahí entramos a datos en vivo, entonces vamos a desplazarnos por la pantalla y vamos a buscar la parte donde hace los conteos de misfire, que sería aquí. Entonces vamos a arrancar el vehículo en esta posición y vamos a ver cuántos misfire salen en este momento. Vamos a arrancarlos. Tenemos una temperatura de motor, está frío porque lo acabamos de arrancar, de 34 grados centígrados. Va a ir subiendo la temperatura y vamos a ver si nos detecta algún misfire. Vamos a acelerarlo un poquito, a unos 3000 revoluciones. Realmente no detecta nada. Entonces vamos a devolvernos en los menús, vamos a irnos a códigos de falla, vamos a apagar el vehículo un toquecito. En el momento en que termine de establecer comunicación, vamos a borrar, vamos a ponerle ignición y vamos a darle borrar códigos. Entonces nos dice que la ignición tiene que estar en on y el motor apagado. Le damos sí. Todos los datos pueden ser los datos de los códigos de avería y los datos congelados pueden ser borrados. ¿Está seguro que quiere continuar? Le decimos que sí. Entonces establece comunicación y borra los códigos. Entonces no tiene códigos. Entonces vamos a irnos a la primera página y vemos que sale que ya no tiene códigos. Entonces lo que vamos a hacer es entrar ahí. Vamos a irnos a la parte de datos en vivo. Nos vamos a ir a la parte donde están los misfire, que sería aquí abajo, y vamos a arrancar el vehículo. Entonces, con el vehículo arrancado, vamos a esperar a que la temperatura suba, se haga todos los monitoreos necesarios y ver si tira algún misfire, si hay algún cilindro que en este momento pueda tirar un misfire. Vemos que la temperatura del motor va subiendo. Vamos a acelerar un poquito el carro.
Bueno, ya el motor está llegando casi a su temperatura a su temperatura normal de trabajo. Vemos, ya está en 82, en 83 grados centígrados. Y no se presenta ningún misfire. Entonces lo que vamos a hacer es irle a dar una vuelta al vehículo, ver cómo se presenta, cómo trabaja y darlo por concluido. Vamos a darle una vuelta, una prueba de manejo al carro, un test drive para ver si saca algún código. Lo tenemos aquí ya en el taller de nuevo y vamos a hacerle un escaneo, pero esta vez vamos a irnos a la parte de OBD2 o EOBD. Vamos a irnos y vamos a hacer también un auto scan para que él nos diga qué cosas podemos ver, que se meta directamente en el protocolo. Vamos a ver si tiene algún código. Tiene códigos, pero son viejos, creo que son viejos. Vamos a ver. Creo que son viejos, porque en el sistema vamos a ver si los podemos borrar. Vamos a ver si los podemos borrar. Vamos a decirle que sí. Y no se lo saca de nuevo. Creo que la computadora los guarda. Porque según en el test drive que hicimos, no presentaba ningún problema. Entonces vamos a salirnos de aquí y vamos a irnos a datos en vivo. Entonces ya va a agarrar toda la lista de datos en vivos que tiene. Los va a subir. Y vamos a buscar. Dice que, y aquí viene lo importante, no tiene códigos de avería. No tiene presentes códigos de avería. Podemos ver que el número de códigos de avería está en 0. Entonces eso nos da un buen augurio de que no ha pasado absolutamente nada. Que los códigos que tiene ahí no los ha borrado de la memoria todavía. Y vamos a arrancarlo ahí y vamos a verlo trabajar. Cuando se cierre en open loop, a close loop, ahí se cerró. Podemos ver el short full trim y el long full trim que está. El short full trim está trabajando. Vamos a verlo con gráfica junto con el long full trim para ver qué valores está tomando. Ahí está llegando un valor de 7.8% y vemos que el long full trim tiene un valor de menos 7%. Se mantiene en 6, entre 6.2 7. Vamos a acelerarlo un poquito. Se vuelve a mantener en 7, pero vemos que el valor del long bajó a menos 2.3. Vamos a quitar el pie del acelerador y lo vamos a ver trabajar en punto 8, 1.6 y vemos que vuelve muy rápido hasta 4.7 y creo que va a volver hasta 7, hasta 6.2 a 7. El long full trim se mantiene en 7.5, en 5.5. No está trabajando mal, está trabajando dentro de los parámetros, entonces no creo que haya problema en eso. Nos vamos más abajo. Y vemos que todos los requerimientos que marca el OBD2 los está dando de una forma
muy precisa. Entonces vamos a salirnos de aquí. Ya vimos cómo está trabajando. Vamos a decirle que nos vamos a salir. Damos escape. Vamos a irnos otra vez a Asia. Vamos a buscar Toyota. Nos vamos a meter. Vamos a darle una automatic selection. Ahí va a decir que sí. Vamos a leer. Está leyendo el BIN. Vamos a decir que es un carro USA. Es un Corolla 2011 sin llave inteligente. Entonces ahí se está metiendo. Vamos a irnos a autodiagnóstico, autoscan, y le vamos a hacer un escaneo completo. Vemos que ya el engine en la parte primera no tiene códigos, que es en la parte de motor. ABS no tiene códigos, airbag no tiene códigos, el tablero de instrumentos no tiene códigos, TPMS no tiene códigos, control crucero no tiene, electronic power steering no tiene, aire acondicionado no tiene, inmovilizador, este vehículo no tiene inmovilizador, entonces ahorita lo brinca. Main body, y vemos que todos los sistemas están, que ninguno, todos pasaron, ninguno tiene códigos de avería. Entonces vamos a irnos otra vez a motor. Vamos a entrar aquí. Vamos a irnos a códigos de avería. Y no tiene códigos de avería detectados. Le damos OK. Vamos a datos en vivo. Está haciendo la comunicación que debe de hacer. Vemos que no tiene códigos de avería en la memoria. Nos presenta el voltaje de la batería, nos presenta todos los códigos en vivo. Aquí podemos ver el valor AF que tiene el duty del valor AF, un banco 1, sensor 1. Los valores de aprendizaje, medios y medio 1, medio 2. Las posiciones del acelerador. El lambda, cómo está trabajando el factor lambda. En este carro en mínimo está trabajando en 0,99 lambda. Si lo aceleramos un poco, vemos que el lambda va a subir, pero se va a mantener en 1 o lo más próximo a 1. Entonces el valor de lambda es un valor de una mezcla estequiométricamente aceptable. Ok. Vemos vamos a la parte misfire y vemos que si lo aceleramos ya no tira ningún misfire. Entonces, después de la prueba de manejo podemos ver que los datos que nos tira el escáner ya no presenta ningún problema el vehículo, y con esto concluimos. Entonces hasta aquí llega este video. No olviden darle like al mismo, dejar sus comentarios en la parte de abajo, suscribirse al canal y nos vemos en una próxima. Gracias.